You said how you want it. You said how you need it. Don't want you believe it. You take it or leave it. You said how you want it. You said how you need it. Don't want you believe it. You take it or leave it. viimane võimalus siin selle vastu selle vahel värava lüüa ja lööbki ära selle värava Martin Urke selle värava lõpuks ära lööb. Uskumatu saab tõeks ja Tartu toob viigi 2-2 64. Minuti alguses.